Federico hapon. Sherwin hapon. Iti pa nagkasangay ni Mary Chilosoni. Iti pa nagkasangay met ni John Cleaser Plaza. Yan pagyaman ni Sheila Maybanaw ken Kristen Maybanaw. Hintay pa iraman ngay kararagan, dagiti min manatay tayo may kararagan, isa ti kararwada Ariel Plaza. Manuel Lara, Marlene Noveras, Lourdes Lara, Luis Habon, Marceline Habon, Rodolfo Habon, Marcelo Habon, Antonio Gilin, Coring Gilin. Tumakder tayo. Hintay amin ikantarag sa kentapya, pagyamanan tiyamat, tiyayat kanimbag na, kinatang sitlibaten, ken amin nasakit tinaken, ni Jesus ni suruten tayamin na may sarap. Hintay amin ikantarag sa kentapya, pagyamanan tiyamat, tiyayat kanimbag na. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iraman tayo pwede kararag tayo. Ti special intention, the Jed ken Benita Ro. The Gordon ken Luis Bros, ti Jonathan ken Florencia Gabayni, ken ti pamilyada. Ni Alberta Montemayor. Hasta mo ti special speedy recovery ni Maricel Bustillos. Dagiti minatay ni Banjay Canino, Santos Castillo, Demetria Manzano, Percival Gonzales, Oliver Owens, Camilo Altares, Eusebia Rabara, Alejandra Manzano, Castura Manzano, Agustin Manzano, ken Frede Rosario. Kakapsat ita nga aldaw rambakan tayo, ilagip tayo ti maysa a martir ni Santa Cecilia, iso ti patron, dagiti kumakanta. Iso na inted na ti kinaberhen na iti Diyos, na dalos, na nagparang iti Diyos, sinalimutmutan na, imbilang na nga ti bagina, kukwa ti Diyos. At kamatalit tayo ken kuana. At kamatalit tayo ken Apo Isus, sapay kumatakaasyan na tayo, maikari tayo nga maawagan, anasirib iti imatang na. Pagbabawyan tayo dagiti basbasol tayo, tapos nagdapan na kaikari tayo makiranot, kadagiti na santuan a misteryo. Sika ana ibaon tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Sika kami. nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Apo timodem kat asi dagiti karkararag mi, babaan ti panangibabaet ni Santa Cecilia, patgam kad dagiti araraw mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyok ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Muna, ti maibasa na agaw iti libro ni Propeta Oseas. Kinuna ti Apo, ipankunto iti letang, sajay, alukuyek tu kadagiti makaiayo asarita. Sungbatan nak sajay akas, idi agtutubo pay laeng. Arimwar ijay Ehipto. Israel, si kanto ti agnanayon nga asawa. When asawaen kanto iti imatang tininteg. Aramidek tu tirumbeng ken umiso.
Ipakita to ti nagbalbali yung hayat ken asi. Napudno ken di maukas asing galot ti panagkalaysata. Ket mabigbig munto asyak ti Apo a Diyos mo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Onobia ti Ari, denggem ti inak ibaga. Unobya ti Ari, dinggem tinak ibaga. Onobia ti Ari, denggem ti inak ibaga. Dagiti tattaom ken kakabagyam, lipatem to ita. Gapu iti pintas mo, tarigagayan na ka ti Ari. Ison ti apom, tungpalem nga rod ti kayat na. At dati prinsesa iti palasyo, nagpintasen, naibinggas iti balitok, asinulit iti trahe na. Rumimat-rimat ti kawes na, ket maitulot iti ayan ti Ari. Sarsaronwen, dagiti baybay na ababai, bayabay na ababai, ket mayasideg na, met iti Ari. Sirarag-o ken siraragsak asumrek iti palasyo. Adunto ti anak mo alalaki. Asumukat iti akem dagiti amam. Ket pagturayem to ida iti sangalubungan. Kada kayo. Kasta kumamit kayo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria ken Apo. Sinarita ni Jesus dahiti apangari kadagiti adalan na intundum teng dayta nga aldaw mayarig ti pagarayan ti langit. Iti sangapulo abagbalasang anangala kadagiti pagsilawan da tapno mapanda sabten tinubyo. Maag ti lima ket masirip ti dadduma. Intugot dagiti maag ti pagsilawan da ngem awan reserbada alana ngem nangitugot dagiti masirib iti pagkargaan tap anapno iti lana malaksit ti adda kadagiti pagsilawan da gapot anala daw ti sasangpet ti nobyo nagtuglep dagiti babbalasang ket nakaturog da iti tenga ti rabii adda nagpukkaw addan ti nobyo umayyo sabtinen bimaringkwas dagiti babbalasang ket insagana dati pagsilawan da. Ikkanda kami man itilanayo ta maiddepen ti silaw mi. Kinuna dagiti maag ka dagiti masirip. Saan insongbat dagiti masirip? Amangan no awan ti umanay apara kadatayo amin. Inkay lagumatangen para iti para kada kayo. Napangarod gimmatang dagiti maag itilana. Ngem bayat ti kaawanda simmang pet tinubyo. Kimuyok ken kuana dagiti nakasagana abagbalasang asimrek iti pagbudaan ket naiserran ti ridaw. Iti saan na mabayag simmang pet dagiti maag. Apo kinunada pastre kenda kamiman. Ngem saan kayo met nga amam mo insongbat tinubyo. Kamaudyanan na kinuna ni Jesus. Agsagana kayo nga rod tadiyo ammo ti aldaw wenno ti oras. Ti ebanghelyo ti Apo. Daya ti may paiken ka o Kristo. Tugaw tayo, good morning. Good morning Apo. Yan na dagat tinalapsan mi nga inlugan may.
Nalabsan mita, dalan. Kaya makita mi nakasukat da, kaguna, mapang kayo makipunsyaw. Saan, sir? Kapanan niyaw, iya kabaruan, apang kayo makipauds, kunak ka. Apang kami kabaruan. Apang kami ma, apo tigaras na ngalimugan, nalakapay ay na sumangkot na nalpas taon. Laki na, tikunakon nga, adoti umaino at da plato niya. At pablas kantuman no next week, tapno, dinuminggo nga mamisaan da ko, umaduda. Hala na saya at nga pa nagtitipon niya, natipon-tipon tayo, agyaman, ti grasya ti Diyos, mabindisyon ang dating pagtaingan, gusto dating aramid tayo, tauray ti balay, iblesan tayo, tapno ti panggap tayo, at balin ano santuan, ni Apo Santa Maria Terena dito nga pagtaingan, ni Apo Isos ti Ari, iso nga ti bagbagi, dagiti bumalay, ti kaunggan, maisurot kadagiti nga galad. Apaya nga dahito ti bagbaga tayo. Wen, ganyo ti na ibasa. Anya dagitoy, 5 nga babae nga maag. Kitaan yung takaabay yun, wadda mamaag na. Maag nang ala ko nakapsot. Ken nasirib. Anya mo ti nasirib. Nga, apay maag tay amin haan. Nasirib tay amin hamat. Ngam anya ti i-description ni Apo Isus pangarik dati ahaan nga napasamak ng inaramat nga istorya ni Apo Isus tapno nalakatay nga maawatan. Anya dagitoy. Iuso da idi nasumangpot ti nobyo at babae mapanangkas la entourage kumamot ay so dati mapanag mangpasangbay ag linyada ang nakasilaw. Kadagiti dadduma 5 at da power bank da. Amo yung mga tagi power bank da dagiti 3 ay dagiti 5 dapat ikauuray da lubat da. Nga lubat da awanan na ibusan da tila na awan reserbada simmangpot mo tinubyo ti saan nga napakpakadaan nga oras. Kanya ti ibagbaga na da itoy na dagiti may nasirit na pastret da dagiti maag handa nga na pastret na pandagim magatan nga naladaw da. Anya ti ibagbaga na ditoy. Anya ti kaya na nga i-emphasize kanya tayo itibiyat tayo. Anya pumada itoy agbalin tayo nasirib ang ti Diyos. Daytay adda ekstra na. Daytay adda pawayway na. Anya ti pawayway adda ko kumano balbalik. Umay tabagyaw uhan napaot nga awang kuryente kay idot ta silaw adda generator yon ka magamin nag-charge nga imo na. Ada reserve anya ti reserve na haan lang ada gito charge cellphone solar light haan lang ada ita anya day itibiyat tayo at ako ma-reserva tayo anya day jay ado ko ma-reserva tayo anya day jay kinapakumbaba may amin hello kaya tayo tagpakumbaba ngam kas ano ka atidlog naglakad tagpakumbaba ulit-ulitan da ka nga chismisan, jidamda mo, mapakawan mo pa ilaan, ngam na ulit-ulitan da, nang runa ito istoran, mayat nga pag-isa, pag-chismisan ito sa akong istoran, agrara na gumatang. Ulit-ulitan da, agsaltet, kadalya pa nagsaltet, naganti kay kayat nang ibaga kanya tayo, adda ekstra na, pamakawan. Nalaka mo makawan, no? Nagaramid na minsan kanya mo ka, naglaka mo makawan. Ngam, tidaw-dawagan na, dayjay extra. Dayjay kalawan na. Ano, daduma ka, no, hinapakumbaba, no, makawan, no, hinapakumbaba, no, daduma ka, narigat tayo nga, ito din, apaya, agsaltet. No, feeling tayo ka, nga to tayo ng tidaduma, feeling tayo ka, nalalaing tayo. Tipiling tayo kung mas superior tayo, nagrigat ka pa kung baba, dahil ti daw-dawatin na, nga awan ti pilpil yun na nga tatunggal oras, kabaulam nga ito ti hinapa kung baba. Pamakawan, naglaka ti mamakawan, no di tao ka na simpot, kingkat ka nagtamaling, ti karon na, ulit-ulitin na ka nga irururuman, kas ano ka atidlog na di, ada ekstra na, buray ti ayat, naglaka ti agayat, no di tao ay ayatin na ka. Ti-challenge na kanya nga ibagbaga na ditoy, tam nagbaling ka nga nasaya at imatang ti Diyos, nasirip ti imatang ti Diyos, dayjay kabaulam nga ayatan, urahan na ka nga ayatan, uray no haan na ka nga, kas pangarigan ko tinultulungam.
Hindi nakabunod ti biyagan ka nay. Sa bali mo tan. Kaya binagbaga ang idi ang problema. Idi nalpasan ka, si kamot tinagbalin adakas. Kas anong nga ayatan na gito, idayat ibagbaga na nga, iti pa nagbiag tayo at ako ma-extra na. Kas ano pa nagayat? Saan ka ibaga nga example ko? No kumano, inawis mo, may kaman agburas ti mani, manot ang kang at muras ti mani ta? Malam? Per kilo. Ay per kilaw. Mano may sa kilaw? Sanga pulo. Sanga pulaw. Datan Inyamot ti may maya to no buras ka no pitak-pitak tapno mga madalos hanggang pumilo amin pitak ha. Taga kabarwan datang. Na nagpitak mo ayo madimot maikat. Per kilo hala ko mainawis mo nagmalam. Angkas pangarigan ko ako namon talo kaso ti tangdan ti agmalam no 400. Nung alpas na ti maluman, kainted mo di 400, justice na niya, awan basol mo ha? Ngam no amom ti agayat, ala kinay na yun na, may kamot ti, nay, para siya yaw. Tori babae ka, agtitik ulda ma, niya. Hingga na nga, agtitinikahan nanto, maisyutan, di jay siyat na ka. Ikamot, ikambay punutan na, di jay ti kung kunatan nga, at dati, amuyo ti sa nga, pagayat. Pagayat mi day ta, kalati kuma. Dahil ti ibagbaga na nga anlaan nga umabot iti hostisya no di ka di ikam ti alawas kas ti kayat na ni Santa Cecilia mo ti karamid na idi agkasar nang nagnajay tugtog ti tokap ti kararag na apo dahil bagit para laeng king ka haan nga sina na convert ti asawa na haan nga sinagit ni Santa Cecilia aging nga nga incrucify pinarparikat da pinatay da ni Santa Cecilia no kintug na lata para kini Apo Dios tadi ayat na ko nang natin di asawa na nga to ti ayat na kini Apo extra day jay ay ti inted na ti kinadalos na para kini Apo Jesus kadi mo ti bagbaga na kanya tayo haan la kumaa nga human level di ayat tayo inga nga to tayo para king kuana di ayat tayo ditoy bunga ay adla kuma bunga laeng tinaununad nga ayat tayo kini Apo Dios. Ngam no tila level ti panagayat tayo ka tao, tila level ti panagayat tayo ka tao, nalakatay nga maupay, nalaka nga exalted. Ngam no ti panagayat tayo ka para kini Apo Dios, aranaar na laeng ti ayat tayo ditoy. Isapri na laeng ti ayat tayo ti kakapsat tayo di ti bagbaga na nga nga level para iti panagayat tayo kini Apo Dios. Ngam no di pay laki natangsit kan, tay pay kayang ibatanen. Di pride. Hang awan ti waya, awan ti pawayway nan. Di pala pa nagserbi ka da sweet-sweetik nan at da kungkunanan haanin nga naputno. Hindi pala pa makawan ka, di tayo pa maitudin. Ada yun, ang maitud tayo ti ayat. Nahantay pa maitud da gaya talo, hantay nga maitudin ti ayat. Sa laeng at da ekstra na day ta, no, mapantayo kini Apo Diyos. Mapantayo kini Apo Jesus. Kanya day toy, kapag bali tayo nga nasiri, biti imatang na, at da pawayway na. Anya di pawayway na kaalaang nga hostisya, advance na nga ako. Iso di pa nagayat tayo, iti katabsat tayo. Dahil pawayway na nga ibagbaga na, dahil nga panagayat tayo, kaalaang nga, dahil da tayo gamin ka, at bilbi, at dahil sakit tayo nga, bilangan ka, may sa kagudwa. Kaya, kagudwa, na italo, itahon. Kuna tayo, dahil iso na kahaan. Kasi di kayat na nga tuladan tayo. Ano nagayat kan, ibuhos mo tayat mo. No nagserbi kan, ibuhos mo. In the end, amin nga dato'y dagas, anikwa, turay, adal, amin tayo, agraman salun at tayo, pagbiit laday ta. Tinapatignahan nga mapukaw, no kas anong tayo nga nagayat, kas anong tayo nga nagserbi, di katatao tayo, nabigbigan ko dagi kitatao. Ngam na dito'y pelaan ko naknad na kinatang Satan, narigatin. Uri no matay da ito nga bagi tayo, uri pumusay da ito nga bagi tayo, no adda tayo, iti adda pawayway na, anya tinawayway nga kung kuna tayo, para kini Apo Diyos, aan nga mapukaw. So nga dahil iti kunanda nga nasirib, iti imatang ti Diyos. Alakit, tarigagayan tayo, kagserbigin ko na, tarigagayan tayo, ipakita ka dagiti kakapsat tayo, nga da tayo, makikaysa tayo mga agserbiti at lumahan lang bagbagiti, iti pampanunutan tayo, kikitaan tayo kung agpakumbabahaan lang nga di dyan na tayo ti kangangatuan.
agayat haan lang nga di bagbagi ti pampanunutan ta iso ti kasapulan. Alag kay ginararag tayo. Dawaten tayo ti sirib nga agapo iti Dios. Iso daytoy at pawayway na no ti bagi tayo kaparakin kuan na dayta ti sirib nga haan nga maawan. Amoyo ni Solomon idi nagkararat sinaludsod ti Dios anya ti kaya mo. Sa nikwa wenno sirib ti dinawat ni Solomon sirib. Iso nga na dayta nga sirib iso ti intet ti Dios diya kumamot ti dawaten tayo. Panagdaton. Kumararag tayo kakabsat at tayo kendagiti adaton tayo makaayayo kumaiti Dios Ama aman nakabalin amin. Tiya po at inakumaday ko daton karigitahin ma'am. Ket may paaya pakailayawan ken pakaigloryahan tinagan na. Ken kasamit kapagimbagan tayo ken kadagupan kinasantuan ni Iglesia na. O Diyos, iwaragawag mi tinakakaskas tao nga inaramid mo iti panagbiag ni Santa Cecilia, maayayo ka kad, naayayo ka kadagiti gapwanan na, maayayo ka kadmet iti daytoy a panagdaton mi kanta gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at da kumakada kayo, Kasta kumamit itagayo dagita puspuso yo. at dadan sa sitalagay ka. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Nagkari ketrumen. Od noonay may kari katrumbeng annong mi. Ket pakay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman tam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios. Tani Santa Cecilia nagasat a martir mo babaan ti panangibukbok na iti dara na impakita na ti pamati na kenta ket tinulad na ni Kristo. Kastapay nga impamatmat na dagiti nakakaskas daaw nga aramid mo tapag balinem analagda dagiti narasi ken nabilag dagiti nalapit tapno agpanigneg da nga agpaayken ka gapo ken Kristo nga apo mi anansata makidanggay kami kadagiti angheles ket ditoy daga daydayawen met adayag mo ket kunami. Santo tiyaku, Diyos dagiti amin na parswa, ilangit ken daganap tuda, ibipakay daydayawan. Sana itikangat madayayang iwan, inagan tiyaku, usana, usana, itikangat. Pud noonay apo, biig ka akin na santo, kat si katigubwayan ti amin akin na santo. Dawaten mi nga roti, paay mo tay espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kat ipaay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Iso idisak bayayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana
Alain nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, kada ito'y tibagik, iso maiyawat to, ama ipaay kada kayo. Astama takal pasanday ti panang rabiida nangala iti talis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darat, darat ti baro ken nagnanayon na tulag, iso ama iboyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babae ti krus mo kinika panagungar, inakamin salakan, sika manupot ti sangalun. Iti ngarot pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak, kan ti kalis ti panakay salakan. Agyaman kam ken ka, tempaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami ang makirano diti pagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na iti sangalubungan, kat parairayom tayak na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papati. Laglagi pam pay apo dagiti kakapsat mi pimusayan, as inanamat ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatim kat iday ti sidong karanyag mo apakakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon na biag. Ket makiranot kam to kinainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isoda anakapudno anagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang magitantanok ken magidaydayaw ken ka gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siya kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ting gana. Hintay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama, minagkat sa dilangit, maday tayo kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, atungkal kumatinagan mo, dito'y nagaakas sa dilangit. Itgam kadakam ti aldaw ito'y, ti kanenmi, ti patinayon na aldaw. Pakawanan dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Dinakamet baybayan mo, manugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagtaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ti basol mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam na maen mi, yan itiya ay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Takukuan dito ray ti panakabalin kay dayaw kag nanayon na dito sa. O apo mi ang Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapo kanyak titet ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam no di kat ti pamati ti iglesia, katkas mayan nuro ti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi kan kuha na ti kapyaken panagkay kaysa si kang agbiyaken agari, iti agnanayon nga awan ting gana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kayo ang kapya. Cordero ti Diyos. Diyos na may ikat karagi basbasol ti lubong, rasya na kami. Cordero ti Diyos sa may ikat karigi basbasol ti lubong, rasya na kami. Cordero ti Diyos sa may ikat karigi basbasol ti lubong, item kadakam ti kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mga ikat karigi basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Ako siya may kalinga may kakanyak, yung pinay sa layan sa umang pagtuloy kadarawa.
Kaspanagayan ko, kada kayo, katanukan niya ayan, ipakita ikaw. Kalayan mo, tumarin niyo, tingin mo, sa aking kadibin, iyawag ko, ikaw mo na, kada kayo, aking inayan kayo. Dahil'y bibirin ko, kaspanagayan ko, kada kayo. Kada kayo, nabibigyan niya, bibigyan siya. Kaspanagayan ko, kada kayo. Kumararag tayo. O Apo mi a Diyos, pinakirit na kami kadagiti parabor mo, ipaay mo kadi, taayaten mi ti mairanot ti panagtutuog ni Kristo, kati paypayso mi ti agbyag a maikaysaken ka, gapo ken Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Di Apo adda kumakada kayo. Kasta kumamin. Pendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasin din na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.